Salam semua, sayang-sayangnya Bude. Lagi apa tuh? Oke, hari ini Bude mau cerita sedikit, mau sharing tentang satu produk ya. Ini Bude ceritanya gini. Nah, Bude cerita dulu ya. Jadi Bude itu banyak yang negur ya, Pak D gitu ya, negur, kamu tuh kalau ngorok itu wah kencang banget gitu ya, kencang sekali gitu kalau ngorok. Tahu ngorok nggak? Kalau bahasa Jawa tuh ngorok, tapi kalau bahasa Melayu itu mendengkur gitu. Mendengkur, pokoknya mendengkur lah gitu. Jadi Pak D suka negur kayak, kamu tuh ngoroknya tuh kencang sekali gitu. Waduh, edian, kalau orang Jawa bilang edian betul gitu ya. Terus Bude suka, masa sih gitu, bohong kali gitu. Biasanya kalau Bude tuh suka Bude rekam gitu. Kalau misalnya mau bilang Pak D ngorok atau anak Bude ngorok itu Bude rekam, tapi mereka nggak rekam gitu. Jadi Bude pikir kan main-main aja. Nah, Bude nggak kayak ngapain sih, enggak gitu kan. Terus lama-lama yang bilang ngorok kenceng, ngorok keras itu atau mendengkur keras itu bukan Pak D aja, anaknya Bude tiga semua bilang, wah mama itu kalau mendengkur dari bilik dalam sampai bilik luar, semua dengar katanya. Waduh, keras sekali gitu mendengkurnya. Terus jadi karena yang bilang itu lebih dari satu, bukan Pak D aja tapi 3 anak Bude semua dengar. Jadi mau nggak mau Bude mengakuin ya, karena kalau mendengkur itu keras banget gitu. Mungkin karena Bude capean atau bagaimana, jadi ngorok deh, mendengkur deh. Nah, satu hari itu Bude lihat di Instagram alat yang bisa mengurangi dengkuran. Jadi terus Bude cari di Shopee, namanya alatnya itu pokoknya anti dengkur gitu, anti mendengkur kalau bahasa Indonesianya lah, bahasa yang udah pahami. Kalau bahasa Inggrisnya apa? Coba kalian komen yang tahu ya. Jadi Bude beli di Shopee. Nah, ini alatnya kecil banget. Ini satu hidung Bude. Jadi kalau Bude mau tidur, udah dari warung, udah kepenatan mau tidur, udah habis mandi, udah habis beres-beres semua, udah siap mau tidur, jadi Bude pakai alat ini. Gimana caranya nih alat ini? Alatnya kayak gini. Gimana? Mana? Nggak lihat ya? Alatnya seperti ini. Kecil kan? Jadi caranya ini untuk kiri kanan hidung, jadi dimasukkan seperti ini. Bude lihat tak? Seperti itu. Terus Bude tidur deh. Nah, semenjak Bude pakai alat ini, Bude tanya ke Pak D, gimana semalam saya mendengkur nggak gitu. Dan alhamdulillah Pak D bilang enggak, udah enggak, jarang bunyi gitu. Kalau Bude sadar, Bude buka gitu kan, Bude lepas, jadi itu ya mungkin bunyi gitu. Tapi so far so good. Jadi Bude nggak mendengkur lagi. Nah, ini alatnya murah banget di Shopee itu $2.90 kalau nggak salah satu ini ya. Kalau Indonesianya tuh kurang dari 30.000 lah. Tapi Bude rasa bermanfaat sekali. Jadi kalau Bude itu pelor ya, tahu pelor nggak?
nempel aja molor katanya orang Betawi. Jadi bude tuh termasuk pelor, pantat kukusan. Jadi mau ndelosor aja, kalau orang Jawa tuh ndelosor, tau nggak? Tidur baring di lantai, tuh ndelosor katanya orang Jawa. Jadi ini bude sarankan ya, ini recommended banget. Jadi untuk mengurangi dengkuran. Kadang-kadang kalau kita mendengkur terlalu kuat kan kasihan yang tidur dengan kita gitu. Jadi nggak malu-maluin. Kalau bude, kalau di misalnya tidur dengan kawan juga gitu juga. Pernah bude traveling dengan kawan bude bilang, ih kamu mendengkur banget gitu ya, mendengkur habis gitu. Wah itu kan kalau yang rasa gitu, waduh malu gitu ya kan. Tapi bude sekarang udah nggak perlu khawatir, kalau kemana-mana bude bawa ini boleh, ini kecil sekali gitu ya. Kalau saran bude sih beli 1 atau 2, kalau boleh 3 gitu ya. Jadi kalau yang 1 nih, ini mudah terselip ya, mudah hilang gitu. Kalau misalnya kita nggak jaga betul-betul, takutnya nanti hilang di bawah tempat tidur, di bawah katil ya. Jadi kalau boleh sih boleh punya 2 gitu atau 3. Jadi yang 1 disimpan, yang 2 disimpan, maksudnya yang 1 dipakai. Nanti kalau yang 1 hilang boleh ada lagi gitu. Jadi ada ya sekarang mengikuti zaman lah. Jangan kita pakai apa ya. Ini sekarang banyak sekali alat-alat yang dapat membantu. Waktu itu karena bude sepertinya mendengkur ini adalah satu bukan aib ya, tapi satu mungkin kita terlalu capek kerja, jadi peredaran darah itu nggak sempurna, nggak seimbang gitu. Jadi bunyi yang terlalu capek, mungkin bude kalau bude rasa kalau terlalu capek tuh betul wah nyaring sih. Tikus mungkin takut ya. Nakutin tikus. Kalau tikus mungkin takut suara bude mendengkur. Pernah juga satu hari itu begitu bude nggak terasa mendengkur, tapi bude terbangun dari tidur, tiba-tiba 2 ekor kucing bude itu kan tidurnya di katil ya, karena mereka dekat sekali dengan padi. Jadi mereka tidur di katil kita juga, di tempat tidur kita. Itu waktu bude bangun gitu jerantal, aduh kucingnya ngeliatin bude, dia juga bangun gitu. Mungkin aja ya dia pikir ini si mama ini tidur nggak kira-kira bunyinya. Tapi sekarang alhamdulillah kucingnya sampai pagi tidur tenang gitu, karena mungkin udah nggak dengar lagi dengkuran bude yang kuat. Ini adalah ini ya recommended lah buat bude ya, untuk kalian semua. Semoga kalian yang mengalami hal yang seperti bude bermanfaat. Kalian cari aja di Shopee, ini murah banget. Mungkin kalau di Malaysia mungkin dalam 50 ringgit atau 40 ringgit gitu ya. Ini 40 ringgit enggak juga. Kalau $2 mungkin kurang dari 10 ringgit lah. Ini kalau udah nggak tahu ya di Malaysia di Shopee-nya itu berapa, tapi kalau di Singapura tuh kurang dari $3 lah. Mungkin kalau di Malaysia $10, kalau di Indonesia mungkin kurang dari $30. Pokoknya gitulah hitungannya, udah nggak tahu. Tapi ini saran bude, kalau kalian nggak mau ya nggak apa-apa. Kalau
kalau Bude kan ada keluarga ya, takutnya nanti mereka terganggu juga, jadi Bude biar mereka nggak terganggu, jadi Bude pakai ini. Gini makanya tuh. Coba lihat ya. Ini pas gini ya, pas sekali di lubang hidung ini, jadi jangan takut nggak masuk lah. Untuk di lubang hidung ukuran Asia kan kecil. Ini kan Asia punya, kecuali kalau hidungnya cerobong asap juga ini nggak bisa, karena ini nyantol, ini kan di dalam sini kan nyeklik di tengah-tengah sini gitu. Oke. Ini tips dari Bude atau review dari Bude tentang alat yang bisa mengurangkan dengkuran. Kalau kalian butuh, kalian bisa aja cari di Shopee. Nah, kayaknya segitu aja pengalaman Bude atau reviewnya Bude tentang alat untuk mengurangi dengkuran. Semoga bermanfaat untuk kalian semua. Jangan lupa channelnya Bude di subscribe agar Bude semangat lagi bikin kontennya. Jadi yang belum subscribe, ayo dibantu. Oke, akhirnya Bude undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.